Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, menjelang siang. Berjumpa kembali dengan saya di sini, Dr. Waridin. Penyakit dalam, kita akan membahas tentunya seputar secangkir kopi hangat. Oh, bukan ya, maksudnya judulnya adalah secangkir kopi hangat. Namun kita akan membahas tentang autoimun dan juga terkait dengan penyakit-penyakit penyertanya. Ya. Dan pada pagi hari ini kita akan membahas sebuah topik yang pastinya tidak hanya dialami oleh penyintas autoimun saja, tapi tentunya juga banyak sekali masyarakat yang mengalami ini. Apakah itu judulnya? Nah, ini batuk yang tak kunjung reda. Nah, pasti pemirsa semuanya pernah mengalami atau bahkan sekarang sedang mengalami batuk yang tak kunjung reda. Seperti apa sih? Batuknya terus-terusan, nggak sembuh-sembuh. Nah, udah lebih dari seminggu, bahkan berbulan-bulan. Nah, tentunya kan penasaran ya, apa sih batuk saya itu kenapa gitu? Apakah batuk saya itu normal, dialami oleh penyintas autoimun, ataupun yang bukan penyintas autoimun? Apakah ada sesuatu? Nah, tentunya juga pemirsa penting sekali sebelumnya harus sudah periksa ke dokter tentunya ya. Jangan terus mengobati sendiri. Nah, itu juga tidak boleh. Nah, tentunya untuk kesempatan kali ini kita akan kehadiran tamu spesial ya. Beliau dari Departemen Paru, dari Pulmonologi. Beliau adalah Profesor Dr. Suradi, spesialis penyakit dalam paru. Pak spesialis paru, maaf ya, spesialis paru ya, konsultan. Ya, Bogo. Sugeng rambutnya, Prof. Ya, beliau adalah Profesor Suradi, ini guru saya juga ya. Nah, spesial sekali karena pada kesempatan pagi hari ini beliau bisa meluangkan waktu dari kesibukannya, Prof ya. Jadwalnya pasti luar biasa nih, Prof. Jadwalnya sedang sibuk apa nih, Prof? Ya, kita buat santai-santai saja. Mungkin ada kegiatan apa? Iya, ada kegiatan tapi penelitian atau mengajar atau ya ada mengajar itu rutin ya, Prof ya. Iya. Mungkin kegiatan lain ada, mungkin hobinya apa nih, Prof? Jalan saja. Oh, jalan ya? Jalan saja. Lari apa jalan? Enggak, jalan. Oh, jalan. Setiap pagi rutin? Sudah. Ya, tiap hari. Setiap hari ya, jalan. Jalannya sederhana kok. Oh, gimana, Prof? Kira-kira kan patokannya kan 300 meter 6 menit. 300 meter. Itu kan salah satu penanda bagaimana kita untuk menjaga kebugaran. Nah, minimal 300 meter selama 6 menit. 6 menit. Jadi ya. Sebenarnya cukup ya, Prof ya, untuk setiap hari kita menjaga kebugaran dalam rangka menangkal virus nih yang lagi happening nih. Singgung dikit. Jadi cukup efektif, Prof ya. 6 menit 300 meter. Ya. Kita jalan cepat atau jalan biasa? Ya, jadi bagaimana kita mencapai 300 meter itu dalam kurun 6 menit. Oh, setidaknya gitu. Ada target. 6 menit itu. Ya. Tapi jalannya datar barangkali, Prof ya. Oh ya, tadi sesekali ya naik itu ya. Ya, nanti kan kalau sudah terbiasa kan seperti kita tempat punya tugas kan ada naik turun. Nah, itu kan sekaligus sebagai training. Ya. Tapi biar pemirsa juga lebih mengenal tentang Prof Suradi ini, Prof. Ya. Hobinya apa sih, Prof? Tadi jalan. Jalan. Luar biasa sekali. Soalnya kalau dulu ya mesti banyak ini. Jangan dulu suka naik motor mungkin. Atau sepeda dan bola kaki. Oh, sepak bola? Ya. Dulu sepeda dan bola kaki. Sepak bola itu ya. Sekarang sesuai dengan ya. Usia berapa tuh? 50-an ya? Saya 48. 48. Tapi nggak jauh ya? Tadi nggak jauh, Prof ya? Nggak jauh sama saya. 48 tanggal 1 tahun akhir. Tahun akhirnya. Singapura sudah hadir. Terima kasih Singapura sudah hadir, Prof. Dari Singapura sudah menyapa kita. Wonten mriki, Prof. Sama bisa lihat di mana ya? Yang sebelah sini, Prof. Ya. Oh, kecil gitu ya. Kecil, Prof, betul. Ya, dari Oldie. Tadi ada juga. Ya, Dok, ada pertanyaan. Oke, karena ini tadi kita keep jadi banyak sekali ya. Dok, apakah ada bedanya nih? Kita langsung pertanyaan ya. Apakah ada bedanya batuk karena autoimun atau bukan autoimun? Mungkin bisa sedikit menjelaskan. Ya, kalau ada beda. Kalau kita
Jadi kalau kita bicara batuk, penyebab batuk berarti ya? Ya, penyebab batuk. Penyebab batuk itu kan macam-macam. Betul. Bisa infection, Ya. bisa hyperactivity, itu sejenis alergi lah begitu, non infection jadi ya. Nah, terus ada lagi yang istilahnya autoimun. Autoimun itu juga bisa memungkinkan untuk batuk ya. Bedanya apa, Prof? Mungkin secara ini, secara kalau penyebab jelas, misalnya infection itu jelas, kumannya adalah jelas. Kumannya jelas, penyebabnya jelas. Penyebabnya jelas. Ya. Kalau autoimun kan datang dari internal. Jadi autobodinya itu yang memang dia itu sejenis alergi tanda kutip sejenis alergi itu. Jadi di dalam dirinya itu memang terdapat satu kondisi tertentu di mana kalau ada paparan tertentu maka akan terjadi reaksi batuk. Gitu ya. Jadi memang berbeda, Prof ya. Dibilang sama juga tidak, jelas berbeda ya. Oke ya. Jadi itu jawabannya ya. Jadi berbeda ya. Itu juga kadang-kadang pada kasus-kasus autoimun ada istilahnya, maaf ya, interstitial lung disease ya, Prof ya. Agak rumit ya, Prof ya. Itu kalau kita bicara detail ya dalam bidang nanti salah satunya untuk itu, salah satunya. Ya. Oke ya, begitu ya, Mbak Grace ya. Oke, selanjutnya dari Ava Yosiana, halo semuanya, selamat pagi ya, sampai berjumpa kembali. Terus ada Rosiana, dok mau tanya, setelah habis minum obat untuk AI kok sering nggak bisa BAB? Oh ya, kalau itu mungkin nanti kita bahas di bab lain ya. Mungkin nanti kita lihat dulu apakah terkait, maaf ini ada yang pertanyaan agak berbeda, mungkin konstipasi harus kita lihat penyebabnya dulu ya, itu dulu. Berikutnya dari Asri Wina, dok saya penyintas AI, mudah atau rentan? Dia penyintas autoimun, sering sekali terkena batuk dan flu sampai lama, sudah tes dahak TB hasil negatif, bronkitis juga negatif, tapi kok sering sesak nafas. Nah itu salah satunya itu proses autoimun itu. Sehingga jadi kita TB-nya negatif, Prof ya. Bronkitis nggak ada. Ternyata masih sering batuk dan flu. Mungkin itu ini salah satu varian dari autoimun. Autoimun. Sehingga kita perlu ditelusur itu mengenai penyebab atau pencetus terjadinya batuk berlanjut itu tadi. Faktor itu mungkin salah satunya itu. Terus untuk pengobatannya, Prof, biasanya bagaimana, Prof, sejauh ini? Yang mana? Yang autoimun atau yang batuk pada kasus autoimun? Katakanlah dia sudah sering batuk, pilek, tapi kok nggak sembuh-sembuh, mungkin ada. Ya. Kiat-kiat. Kalau dari sisi kita di dunia medik itu, berarti kan harus kita cek itu. Ya bentuk anti yang membuat ketidaktahanan tubuh kita itu apa itu? Kalau sudah diketahui, atau kalau kita bisa mengatakan juga kepada khalayak umum ilmu titen. Oh, ilmu titen. Ilmu titen itu apa, Bro? Ilmu titen. Saya tahu kan sebenarnya. Menerjemahkan titen itu teliti kan? Iya, niteni. Memperhatikan lebih detail. Nah, kapan dia itu akan terjadi serangan batuk yang menghebat? Apa itu? Misalnya habis makan pelem, misalnya pelem mentah, getah dan seterusnya itu faktor, mungkin dia memang karena di dalam dirinya itu tidak cocok dengan itunya, mungkin menimbulkan batuk. Atau misalnya sering itu telur poyo. Ya, jadi itu. Walaupun tidak menutup kemungkinan ada faktor-faktor lain itu, seperti kalau terjadi pada interstitial lung disease itu kan mereka yang berkecimpung di dunia pertanian dan seterusnya itu kan demikian. Walaupun sama-sama di dalam satu komunitas, iki batuk, iki tidak batuk. Nah, mungkin di sini yang batuk itu memang dia memiliki satu kondisi yang kita kenal sebagai autoimun. Ya.
Itu. Cukup menarik sekali, Prof ya. Ternyata ini ilmunya wah ya sip sekali ya. Jadi memang ada namanya ilmu titen ya. Jadi kita benar-benar harus istilahnya harus misalnya memperhatikan dengan detail ya. Karena yang tahu sebetulnya kan hanya dia sendiri, individunya. Ya. Kalau dokter kan ketemu paling cuman 10 menit kan untuk niteni sulit ya. Jadi makanya kita pakai menggunakan bahasa-bahasa yang bisa gampang diterima oleh masyarakat. Ilmu titen. Apa sekarpe? Kadang-kadang mungkin ini Prof, pas lagi udara dingin barangkali bisa juga Prof ya? Bisa. Pas dingin kok batunya sering, atau tadi makan apa, batunya sering, atau habis, menurut saya Prof, habis kerja, misalnya naik tangga nih Prof, terus dia agak menggigil itu batu-batu mungkin bisa juga. Itu perlu lain lagi, perlu ditelusur lebih lanjut. Jadi kalau ada faktor pencetusnya karena habis aktivitas ini beda lagi, dan Prof, aktivitasnya itu memang memerlukan satu tenaga ekstra. Nah itu mungkin lain lagi. Naik tangga terus sesek batuk, itu harus ditelusur lebih lanjut tuh. Kenapa itu sampai demikian muncul itu? Berarti kalau tadi ya itu ya terkait dengan makanan mungkin masih bisa Prof ya? Bisa. Udara atau hewan Prof sakit betul? Bisa. Hewan bisa. juga ya? Hewan-hewan tertentu mungkin sebelumnya nggak pernah piara kucing, tiba-tiba piara kucing nih. Batuknya tambah. Kutu. Kutu juga ya, di kamar-kamar harus rajin-rajin dibersihkan. Ya baik Prof. Ini juga terima kasih penjelasannya. Ini ada lagi pertanyaan banyak sekali Prof. Dari Odi Irawan Sabto, Prof mau tanya, kalau ibu menyusui batuk pilek, lebih baik menghentikan menyusui dulu atau bagaimana Prof? Oh enggak usah. Lanjut aja Prof. Lanjut aja tapi menyusah. Kalau pas menyusui pakailah masker. Kalau masker nyemprot. Mahal gimana Prof? Pakai kasa steril. Buat sendiri. Kasa steril 4 lapis ya Prof. 4 lapis buat kasa. Nanti kita pakai ya kira sekitar 4-6 jam sampai 6 jam itu copot, cuci, air mengalir, pakai sabun, nanti peres apuh gitu. Pakai lagi. Luar biasa. Mungkin bisa diperagakan nanti setelah ini Mbak Mary mungkin ya. Oke, jadi memang itu ya, jadi tetap menyusui saja silakan, tapi tetap nanti si ibunya juga jangan lupa nih pakai masker. Kalau masker sekarang lagi sulit, biarin aja ya Prof ya. Ada kasa steril tadi ngendikannya Prof itu ada bisa 4 lapis, nanti bisa digunakan ya. Nanti pengikatnya bisa diakali Prof ya mungkin. Oh iya Kak, saya kira gampang lah itu. Pakai apalah nanti bisa ya. Iya, membuat tali pengikat juga bisa ya. Oke, dari Anis tadi salam-salam semuanya. Ika terima kasih ya, Evi Pramudia semuanya. Terima kasih sudah hadir di channel ini ya. Destanti semuanya banyak sekali Prof yang gabung nih Prof. Ramai sekali nih pagi ini ya. Oke ya, halo semuanya, selamat pagi ya, pagi. Oke, menyapa Pak Gubernur semuanya. Ya, istirahat tadi terus. Oke. Ya, ini ada pertanyaan lagi, Dok mau tanya. Kan ada gejala bronkitis. Ini dari Fairul Nur. Dok, Prof mau tanya, saya kan ada gejala bronkitis, tapi kok saya nggak didapat obat ya dari poli. Apakah kalau nggak ada batuk nggak perlu diobati? Kebetulan beliau itu penyintas autoimun jenis lupus. Jadi katanya dia ada gejala bronkitis, tapi tidak diberi obat. Nah itu kasus seperti itu bagaimana, Prof? Nah, begini, kalau kita sudah menyatakan satu bronkitis, itu berarti ada itis. Itis itu kan proses keradangan pada jalan napas itu, maka secara umum kita sebut sebagai bronkitis. Nah, batuk itu adalah produk-produk discharge yang dikeluarkan akibat peradangan itu. Jadi kalau disebut bronkitis tapi tidak ada gejala-gejala respirasi, perlu ditelusur. Perlu ditelusur, benarkah itu suatu bronkitis itu. Kalau beliau sudah dikatakan mengidap autoimun, berarti ya juga harus ada batuknya dong. Nah, gitu kira-kira begitu. Gitu ya. Iya. Jadi sebaiknya mungkin kalau memang itu positif bronkitis katanya, apakah perlu pengobatan tertentu tetap? Ya, tergantung penyebabnya. Autoimun berarti kita harus
menyesuaikan dengan apa yang menjadi ketidaktahanan tubuh kita itu terhadap material tadi dengan ilmu titan. Ilmu titan itu Prof, ilmu titan tadi. Apakah mungkin tadi saya ulangin ya, apakah mungkin buah-buahan tertentu, makanan apapun tertentu, udara, atau mungkin ada memelihara jenis hewan di rumah barangkali Prof ya. Jadi ini. Nah, keterkaitan dengan bronkitis dengan alergi berarti agak dekat ya Prof ya? Hampir dekat ya. Bronkitis bronkitis itu salah satu dari gejala-gejala infeksi non infeksi. Infeksi kalau itu penyebabnya itu adalah sejenis mikroorganisme kuman. Tapi kalau alergi itu belum tentu kuman. Sebab keradangan itu belum tentu karena kuman. Maka orang-orang dengan bronkitis yang sifatnya itu gejala batuk yang di tanda kutip bronkitis, kalau saya sering menyebutkan bronkitis hiperreaktif itu. Hiperreaktif itu artinya itu bila mendapatkan satu rangsangan tertentu maka dia akan batuk-batuk. Oleh karena itulah maka setiap batuk tidak harus dengan antibiotika. Nah, itu perlu sekali. Itu antibiotika. Jadi kadang-kadang kita latah. Edukasi ke awam. Ya. Sering gitu, Prof ya. Nah, beli sendiri. Nanti yang ngeri itu, Prof. Ya, itu. Jadi tidak semua batuk-batuk itu perlu antibiotika. Maka ilmu titan penting itu. Sederhana tapi penting. Sederhana tapi ya bahkan sangat penting ya Bro. Kan menunjang kesembuhan ya. Ya. Gitu. Menunjang kesembuhan terkait dan sekaligus untuk mengetahui pencetusnya itu apa toh. Ya. Nah, itu ya pemirsa di rumah ya, buat yang penyintas dan bukan penyintas autoimun dimanapun Anda berada, itu penting sekali. Jadi kalau itu ilmu titan bahasanya dari Jawa Bro ya, kan? Titan ya. Titan itu memperhatikan dengan lebih sangat teliti, lebih sangat detail ya. Jadi kalau ini pemirsa nih, misalnya batuk-batuk yang lama barangkali ya, mungkin itu lebih bisa memperhatikan. Ini tadi ya Prof Ngendiko itu berbicara bahwa apakah tadi mungkin habis makan buah ini kok batuknya tambah kenceng. Nah, itu memperhatikan. Tapi kalau buah yang ini enggak, itu bisa juga Prof ya? Tapi kalau buah mangga nih khususnya, kok batuknya tambah hebat gitu Prof ya. Tapi buah pepaya mungkin tidak, bisa juga Prof ya? Bisa. Nah, jadi itu ilmu titan Prof ya? Ya, ilmu titan. Jadi mungkin yang mangga ini ya jangan. Gitu ya. Dan sifatnya individual. Tidak sama. Sedulur, saudara. Ini saudara ya, saudara. Ini makan pisang nggak apa-apa, tapi makan pisang kena apa-apa. Nah, itu juga itu penting sekali ya. Jadi buat pemirsa dimanapun Anda, jadi masing-masing individu itu berbeda. Jangan meru ya. Loh, kamu kok bisa makan pisang, aku nggak bisa. Aku harusnya bisa, wong aku saudaraan. Nggak bisa gitu Bro ya. Jadi emang masing-masing beda. Yang satu bisa makan mangga, yang satu nggak bisa, batuk-batuk. Nah, itu tentunya juga berbeda ya. Itu harus diperhatikan juga. Oke, di pertanyaannya lanjut. Dulu pernah batuk sampai 5 bulan. Memang jika saya batuk paling susah sembuh pada autoimun yang tadi, Prof. Jadi ternyata yang tadi dikatakan autoimun, terus punya batuk pilek, gejala bronkitis, ternyata batuknya udah 5 bulan, Prof. Tapi nggak sembuh-sembuh, Prof. Itu kira-kira ada solusi, Prof? Ditelusur itu sebenarnya. Harus ditelusur ya? Ditelusur itu. Namanya kan batuk lama berulang. Batuk lama berulang, 5 bulan. Bolak-balik, mari sedilu, sembuh lagi. Kenapa itu? Harus ditelusur. Ditelusur artinya apa? Apakah memang itu satu jenis autoimun atau bukan autoimun? Atau misalnya ada faktor alergi atau faktor infeksi. Kan itu harus batuknya berdahak apa tidak? Berdahak apa tidak? Berdahak apa tidak? Kalau berdahak berarti dahaknya apa warnanya? Warna stopan ya. Stopannya apa? Merah, kuning, hijau. Nah, itu. Jadi itu salah satu juga penanda. Kuning itu berarti kan mendekati ke arah satu bentuk atau jenis pernanahan. Kalau putih, bening, itu kan mukoid. Mungkin faktor non-infection. Mungkin non-infection. Nah, terus kuning,
merah berarti sudah sedemikian dalam sehingga membuat luka, sehingga mengakibatkan terjadinya batuk yang bercampur darah. Hijau misalnya ada satu kuman tertentu yang memang karakter dari mukus atau lendir yang dikeluarkan itu kehijau-hijauan. Kalau saya sebutkan istilahnya Klebsiella misalnya begitu. Jadi itu kita telusur tuh. Jadi batuk sekian lama itu jangan-jangan belum ketemu anunya. Diagnostik. Belum ketemu sumbernya itu pencetusnya itu apa itu. Nah maka ditelusur itu. Ya itu ya tadi Mbak Khairul Nur ya. Jadi memang harus ditelusur secara detail, secara titen ya nantinya tentunya ya. Itu ada apakah dia infeksi ataukah non infeksi tadi ya, ataukah mungkin juga memang dari autoimunnya. Nah itu harus kita benar-benar telusur ya. Nanti juga itu dahaknya bagaimana nih Mbak Khairul Nur tadi ya. Tadi sebutkan Prof ya, ada yang hijau, ada yang putih ya, ada yang kemudian apa? Kuning atau merah. Nah, itu maknanya beda-beda. Nanti mungkin bisa dikonsulkan lagi ke poli. Mungkin kalau di Solo silahkan datang ke Poli Paru ya, di Rumah Sakit Dr. Muardi ya, untuk dicari lebih dalam lagi ya. Apa sih kira-kira penyebabnya sih, sehingga kan kalau 5 bulan saya kira sudah harus ketemu ya. Oh iya, itu masih harus cukup lama harus ditelusur itu. Telusur ya, 5 bulan sudah cukup lama ya. Oke. Salam juga buat semuanya ya, Mbak Khairul Nur, buat Ahmad Rudi Nur juga ya. Selamat pagi dari Bandung ya, dari Bu Sita Rosita Bandung. Gimana Bandung? Cerah atau gimana? Mudah-mudahan di Bandung tidak banjir ya. Oke ya, jadi memang kaitannya itu ya. Terus kemudian kalau memang kalau kasus kayak alergi itu mah harus ketemu ini ya sumbernya Prof ya. Yang non infeksius itu memang terkait daya tahan tubuh juga ya. Jadi memang harus ini ya. Oke ya, ada pertanyaan lagi mungkin dari Instagram ya, itu bawahnya ya, yang sebelumnya. Oke ya, yang baru gabung ya. Oke. Tadi emang kita surprise banget ya kedatangan Pak Ganjar itu tentang corona ya, emang corona ini lagi menyinggung sedikit tentang corona ya, makanya lagi apa booming sekali ya. Jadi kita juga prihatin, terutama juga kasus-kasus yang adanya hoax itu loh Prof. Jadi kadang-kadang itu juga membuat masyarakat jadi panik, jadi ketakutan yang berlebihan. Padahal tadi Prof juga sudah Ngendiko berbicara bahwa tadi virus ya, kalau tadi mengikuti atau nanti yang terlambat mengikuti bisa lihat di channel kita ya. Nanti bisa diulang nih Prof. Tayangan tadi bisa diulang nanti di YouTube-nya RSUD Dr. Muardi. Nanti kita akan selalu tampilkan ya. Nanti bisa kalau mau lihat ulang silahkan ya. Jadi memang kasus-kasus batuk ini ya cukup lama ya. Terus kaitannya gini Prof, kalau batuk-batuk yang tak kunjung reda ya pada kasus penyintas autoimun juga sering sekali kok didapatkan ada juga TB ya Prof. Oh, tuberkulosis ya. Itu gimana Prof? Ya. Jadi begini, ini memang infeksi tuberkulosis itu termasuk Mycobacterium atau bakteri yang istimewa. Ya. Salah satu penandanya saja bahwa dia itu dapat bersifat dorman, delik itu loh, ngumpet itu loh, dorman itu salah satunya. Maka ada satu jenis tuberkulosis yang kita sebut sebagai tuberkulosis laten. Jadi infeksi yang tersembunyi. Pokoknya bisa sehat. Maaf nih Prof nih, kayak Prof itu bisa? Saya positif. Oh, positif. Tesnya apa? Tes IGRA. IGRA-nya. Nah, IGRA positif. Oh, berarti jeruku eneng tuberkulosis. Iya. Oh, positif ya? Iya, positif. IGRA-nya positif berarti di dalam memang ada. Ada, delik itu. Delik ya. Iya, delik tadi karena maklum lah kita kan bergumul dengan saudara-saudara kita yang pengidap itu. Jadi memang positif ada di dalam ya. Ya, nah, itu delik itu. Dia dorman. Dia tidak akan mekar tumbuh atau eksplosif keluar kalau kondisi kita itu fit.
Sama seperti virus. Oke. Virus itu kalau kondisi kita fit tadi kita katakan bahwa kalau kondisi kita fit, virus masuk, kita istirahat saja untuk tetap menjaga kondisi sembuh sendiri. Nah ini gitu juga. Nah, kemudian TB yang primary, tuberkulosis, awal-awal infection itu primer tuberkulosis itu ya memang apa namanya perlu penelusuran karena apa? Gejalanya itu ngelemeng, tidak khas itu. Sulit ya? Tidak khas, sulit itu. Seperti autoimun juga tidak khas. Ya, tidak khas sama. Ya kadang-kadang kita kacau itu. Kacau betul. Ya, kita kan kacau, maka harus ditelusur. Segala sesuatunya harus ditelusur. Kacau. Jadi tidak khas. Kecuali biasanya ini yang kita saat sedikit tambahan agak bergeser, saudara-saudara kita itu dengan pendidikan yang kurang, kesadaran yang kurang terhadap apa yang diidapnya, pengobatan tuberkulosis itu kan minimal 6 bulan. Betul? Tapi saudara-saudara kita itu 2-3 bulan enak. Nah ini enak leren. Ini yang berbahaya. Nah itu. Nah, sebab apa? Makin dia itu progresif, makin dia itu kuman itu makin merajalela, itu akan membuat kerusakan paru kita itu tambah luas. Dan ini yang perlu diperhatikan adalah dan tidak bisa membentuk kembali susunan jaringan paru seperti biasa atau normal. Fibrosis mungkin? Hancur itu ya. Rusak, gitu. Oh hancur ya, jadi mulai dari tingkat hancur, luluh, maka disebut luluh paru, destroyed paru itu, luluh paru, sampai ada bekasnya. Bekasnya adalah fibrotik tadi, scar tadi. Ini yang nanti akan mengakibatkan timbulnya gejala-gejala pernapasan di berkelanjutan. Terus rodok banter sidik sesek, begitu seterusnya. Itu. Oke. Ya, ini Prof, sebelum lanjut ke pertanyaan Prof. Jadi untuk kaitannya misalnya dengan apa? Apakah pada penyintas autoimun ini sendiri apakah lebih mudah terserang TB? Ada statement seperti itu nggak, Prof? Apakah tidak selalu? Apakah bisa? Tidak selalu. Ya? Apakah terkait juga dengan misalnya gini, Prof? Ada yang mengatakan misalnya penggunaan obatnya kan imunosupresan, Prof, pada penyintas autoimun. Iya. Nah, pengobatan jangka lama itu apakah memicu terjadinya TB barangkali? Ya, bukan memicu. Jadi artinya kalau dia itu terkontaminasi, mudah terjadi infection, manifestasi infeksi. Jadi perwujudan infeksinya dari kuman tadi. Nah, itu salah satunya. Salah satu risiko, faktor risikonya di situ. Salah satu faktor risiko. Ya, oleh karena itu pada saudara-saudara kita dengan autoimmune disease, setiap kali kita memberikan obat anti atau imunosupresan yang memungkinkan mengganggu sistem kekebalan tubuh kita, itu memang harus betul-betul dipertimbangkan. Ya. Betul-betul ya. Oke, ini ada pertanyaan tadi dari Vero Wikanian. Dok, Prof, bagaimana mengenai jenis batuk dari warna atau jenis dahak? Tadi saya kira sudah ya? Jenis batuk dari warna atau jenis dahak. Tadi saya kira sudah, Prof ya? Dahak tadi sudah ya, mungkin nanti bisa dilihat sebelumnya. Lanjutnya Harti Nugroho 844, saya Harti dari Sukoharjo. Mau tanya, apakah seorang yang pernah mengalami efusi pleura bisa terulang kembali, Prof? Oh ya, jadi kalau kita bicara efusi pleura atau timbunan cairan pada sarung paru, itu tergantung sebabnya. Tadi bisa infection, bisa non-infection. Kalau infection, misalnya yang sering kita temukan infeksi yang mengakibatkan atau menimbulkan efusi pleura itu adalah tuberkulosis. Jadi misalnya sembuh, dia sudah diambil, kemudian diketahui penyebabnya tuberkulosis,
diobati dengan baik, sembuh, sudah sembuh. Tapi tidak menutup kemungkinan namanya bisa infeksi ulangan. Karena apa? Jadi masih bisa ya? Iya bisa. Karena mungkin daya tahan tubuhnya itu satu dan kondisi tertentu agak turun. Iya. Sehingga mungkin masih ada kuman yang tadi saya sebutkan dorman, delik di situ. Bersembunyi. Iya, karena apa? Dia muncul Prof ya. Muncul. Oh ini kok saya akan aman nih kalau untuk lagi itu reinfection. Atau yang bukan infeksi misalnya produk-produk keganasan. Atau cancer lah ya. Cancer ya. Ya. Itu. Dan makanya pada saat kita dikatakan infusi, kita juga perlu tanya cairannya warnanya apa, seperti batuk tadi. Apa kuning bening, apa merah. Jadi berbeda-beda ya Prof. Iya. Apakah putih itu kental itu apakah putih kekuningan sama ya gitu. Ya itu ya, jadi apakah bisa terulang kembali? Bisa ya jawabannya ya. Oke ya, terima kasih terima kasih semuanya. Ini ada lagi pertanyaan pagi Prof, saya autoimun jenisnya lupus dan tiroid. Kalau batuk dibarengi sariawan, susah menelan dan demam. Kalau minum obat flu, obat tiroid malah terasa tebal ya. Lalu obat apa terapi yang bisa diberikan untuk di rumah ya? Batuk ya. Ya, moga Prof. Batuknya barangkali Prof ya. Ya, batuknya. Jadi begini, apapun sakit apapun kita harus tahu sumber penyebabnya. Ya, ada obat-obat yang kita kenal sebagai anti-infeksi, berarti kan memang faktor infeksi. Ada obat-obat yang sifatnya simptomatik atau hanya gejalanya saja. Ada gejala saja. Misalnya untuk meredakan, mengurangi frekuensi batuk agar tidak terlalu mengganggu. Misalnya ganggu apa? Tidur. Karena tidur terbangun-bangun terus karena batuk-batuk. Itu berarti perlu dikendalikan. Itu anunya obat apa? Macam-macam, makanya tergantung dari autoimun apa sih yang diidapnya itu tadi. Ini jenisnya lupus Prof ya. Ya, lupus. Lupus berarti ada primerinya ada di lupus itu. Ya lupus itu yang bersatu yang harus dikendalikan. Iya. Karena tadi yang Prof Ngendiko itu adalah dia dorman ya, tetap bisa jadi ya kalau memang ada suatu jenis penyakit paru tertentu ya, dia bisa juga laten ya, kita nggak tahu juga Prof ya. Baiknya diperiksa atau gimana tuh Prof? Gimana? Ya, baiknya diperiksa semua atau gimana Prof? Mungkin yang TB barangkali atau cek IGRA. Kalau memang semua penyakit autoimun atau bagaimana Prof? Iya betul. Jadi harus ditelusur semuanya. Gitu. Kalau misalnya ini nggak ada batuk ataupun kalau nggak ada batuk gimana Prof? Perlu diperiksa nggak Prof untuk IGRA-nya itu sendiri barangkali Prof mungkin? Kalau penanda ke arah tuberkulosis tidak ada ya tidak perlu. Tidak perlu. Ya. Misalnya mau buat preventif itu nggak usah, nggak perlu ya Prof ya. Ya. Tapi kalau ada penandanya baru. Ya. Oke ya, jadi gitu ya. Tadi tetap kita telusur untuk kemungkinan apa penyebabnya ya, penyebabnya harus kita cari dulu satu persatu ya. Tadi dari jenis dahaknya, mungkin kalau ada sebutkan cairan tadi ada juga ya cairan di pleura atau ya macam-macam itu harus pelan-pelan lah ya, karena agak sulit juga ternyata Prof ya untuk batuk ini ya, apalagi kaitannya dengan autoimun tuh sangat luas itu. Sangat luas sekali ya. Luas ya. Kemarin juga saya ada kasus. Pekerjaan juga harus ditelusur itu. Oh pekerjaan juga ya. Karena faktor lingkungan itu. Faktor lingkungan. Ya. Oke. Ya ini ada pertanyaan lagi ya. Oke. Dari Linda ya. Linda, pagi Prof, dokter, saya batuk, tapi batuknya itu 3 hari sekali dan cuma 1 jam. Habis itu hilang seperti biasa, nggak ada batuk. Wah, ini mungkin kitanya di sini bisa. Ini kalau saya 3 hari sekali, ada jadwalnya loh. 3 hari sekali. Cuma 1 jam loh. Ya. Jadi ada satu. Habis itu hilang. Ada satu pertanyaan yang ini menarik nih loh. Iya.
ada satu pertanyaan yang saya kira perlu kita ketahui. Kapan munculnya batuk itu? Oh iya, kapan? Tengah malam. Tengah malam. Ya, tengah malam atau pagi hari, ya. Atau siang hari atau sore hari, atau menjelang tidur. Nah, gitu. Mungkin bisa dijawab ya itu pertanyaannya, itu perlu juga itu, ya. Ya, itu kita memperhitungkan. Contohnya begini. Salah satu pengendali dari sistem jalan napas adalah kortisol. Kortisol. Ya. Kadar kortisol darah kita itu akan mulai turun sekitar jam 11 malam, terus turun ke bawah sampai titik terendahnya itu sekitar jam 3 menjelang subuh itu. Turun, kemudian sekitar jam 9 naik, jam 10-11 itu sudah baik lagi. Ya. Nah, bagi mereka yang hiperaktif pada situasi seperti itu, pada saat rendah itu akan memberikan rangsangan pada batuk, hiperaktivitasnya muncul. Contohnya asma. Nah, makanya asma sering munculnya itu tidak terkait dengan waktu. Kalau tadi terkait dengan waktu, maka perlu ditelusur tadi. Iya, ditelusur tadi. Apa 3 hari sekali itu apakah hitam putih 3 hari sekali? Itu kan sulit kita apa namanya? Dan yang hebat ini bro, ini kok Mbak Linda bisa ngitungin loh bro. Wah, 3 hari sekali, jadwalnya batu ini. Ini. Gitu ya, jadi emang ya. Jadi tetap harus kita telusur lah bro. Ya. Jadi waktunya juga kapan, nah itu juga perlu sekali ya. Ya, waktu kurang 5 menit lagi ya. Ini dari Weni, anak saya kelenjar TBC sudah dinyatakan sembuh, tapi setiap pagi mesti bersih mata merah. Bersin-bersin atau bersih-bersin ya, mata merah setiap pagi. Apakah perlu tindakan lagi? Apakah kepencet TBC memicu autoimun? Kepencet ya? Kepencet itu. Karena saya ibunya ibunya ini punya autoimun. Memicu autoimun. Rheumatoid arthritis. Nah, anaknya ini punya kelenjar TB dinyatakan sudah sembuh. Tapi kok tiroid sama mata merah? Apakah perlu tindakan lagi? Tiroid. Tiroid dan rheumatoid arthritis. Jadi perlu tindakan lagi? Ya, istilah tindakan itu apakah perlu penguatan lagi mungkin gitu maksudnya begitu ya. Jadi kalau model penyakit genetik keturunan autoimun mungkin faktor salah satunya kan bisa dimungkinkan. Jadi artinya bisa kita kaitkan dengan autoimun tadi. Ya, cuman kita apakah kaitannya dengan perlu obatkah TBC lagi? Nah, ini perlu ditelusur. Apakah benar-benar itu suatu TBC yang reaktivasi? Berarti muncul kembali. Ya, atau karena faktor genetiknya dari ibunya autoimun tadi. Nah, ini kan perlu ditelusur. Ya, itu ya saya kira jawabannya ya. Mungkin ada pertanyaan lagi, apakah sudah? Sepertinya oke. Nanti silahkan kalau yang mau bergabung ya di nomor kita ya, nomor grup autoimun di 08222 0852 maaf ya, di grup WhatsApp autoimun di 0852 8206 2239 ya. Silakan kalau mau bergabung di komunitas autoimun di 0852 8206 2239 ya. Silakan nanti kalau mau gabung, nanti mau ada informasi lebih lanjut bisa bergabung. Karena waktu sudah hampir habis, nanti hasil rekaman ini, live streaming ini dapat dilihat kembali ya di Facebook dan YouTube di RSUD Dr. Muwardi. Sekali lagi bisa dilihat di Facebook dan YouTube RSUD Dr. Muwardi. Nah, dan yang paling penting ini Prof ya, jangan lupa lah ya, jangan lupa untuk like ya, cuma mencet doang, like, follow, follow ya, kemudian subscribe ya, subscribe itu nggak bayar lah ya, gratis ya. Sekali lagi subscribe itu gratis guys ya, jadi tolong ya, silahkan ya subscribe aja nanti bisa. Dan juga yang paling penting adalah silahkan di share ya, karena info-info yang kami sampaikan dan kami hadirkan di sini pun beliau-beliaunya
ya prof yang sudah memiliki kompetensi yang cukup baik dan luar biasa ya. Jadi silahkan di-share ya. Insya Allah mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, sebelum penutup nih, saya ingin ada tips barangkali Prof ya. Tips untuk penyintas autoimun dan juga mungkin tips untuk yang lagi happening ini corona barangkali Prof ya. Mungkin ada tips-tipsnya. Silakan Prof, monggo. Ya. Kalau untuk yang mempunyai autoimun, saya anjurkan untuk selalu dan rutin dan disiplin untuk konsultasi ke dokter yang bersangkutan. Karena apa? Akan familiar, sehingga tahu persis apa yang dikeluhkan dan lain sebagainya. Disiplin satu, Prof. Disiplin. Ya. Yang kedua adalah untuk merebaknya, boomingnya berita-berita tentang coronavirus. Bukan berarti kita tidak khawatir, ya khawatir, tapi jangan over khawatir. Jangan over khawatir ya. Jangan khawatir yang berlebihan. Yang berikutnya adalah untuk itu biasakanlah PHBS. Nah, ini ya, PHBS ya, perilaku hidup bersih dan sehat. Perilaku hidup bersih dan sehat. Nah, disitulah termasuk bagaimana kita harus setiap kali kita dari manapun naik bis, naik apa, kalau kita sudah turun ke bawah, kita akan tidak terus juk-juk makan ya gitu. Tapi harus bersih tangan dulu dan seterusnya. Etika bersih, etika batu itu harus diperhatikan baik untuk diri sendiri maupun untuk lingkungan kita. Kira-kira itu. Ya. Terima kasih Prof Suradi sampun rawuh ya segala kerso di sela-sela kesibukannya, mudah-mudahan memberikan manfaat dan kebaikan buat kita semua ya. Amin. Ya, jadi tentunya buat pemirsa semua di rumah jangan lupa untuk PHBS, perilaku hidup bersih dan sehat ya. Tadi disebutkan bahwa ada etika bersin, ada etika batuk ya. Kemudian dengan adanya virus corona ini, jadi saya kira ada hikmahnya ya. Jadi kita lebih bisa hidup bersih ya saya kira ya. Rajin cuci tangan. Jangan lupa sebelum makan, sesudah makan, ataupun memegang barang-barang di sekitar kita di tempat umum, jangan lupa untuk cuci tangan ya. Dan yang paling penting juga adalah kalau kalian sedang sakit, sedang batuk, sedang pilek ya, tolong menggunakan masker. Jadi sebetulnya yang menggunakan masker adalah yang sedang sakit, sehingga dia tidak menularkan ke lingkungan dan sekitarnya. Dan juga jangan lupa untuk menjaga stamina, menjaga daya tahan tubuh kita, tentunya harus makan teratur, istirahat cukup ya, banyak makan buah, sayur-sayuran ya, tentunya olahraga untuk menjaga kebugaran kita, aktivitas fisik, dan yang paling penting adalah jangan mudah stres. Sekali lagi, jangan mudah stres ya, dan selalu berbahagia. Oke, saya kira cukup sampai sekian tayangan kita. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa kembali dalam kondisi yang sehat walafiat. Terima kasih. Selamat siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.